Tsawra ai Hkristu a nu wa hpunau ni, dai ni anhte na asak prat hkrun lam hta e, dai ni anhte kaning rai na ta? Anhte gara hku di ra na ta? Dai ni byin nga ai masa lam ni hpe anhte yu ai shaloi, myit hta n pyaw ai, myit hta hkam sha ai, kraw hta anhte n pyaw ga ai. Rai yang e, ning re ai masa lam kata hta e, dai ni tsawra ai kamsham ai kashu kasha ni, Karai Kasang hta manoi nga ai ni, nang ngai anhte na asak hkrun lam hpe gara hku di na ta? Kaning rai na ta? Ndai ahkying ten hta anhte gaw ga san ni law law rai na ri? Dai gaw dai hpawt mung anhte rau sha, kaning di na ngu ai ga baw hta anhte rau sha n-gun chyawm la ga. Dai ni anhte mu taw nga ai masa lam ni yawng mahkra gaw, anhte ni a nsen, anhte ni a n-gup kaw na, anhte a kraw kaw na pru wa ai ga gaw kaning di na, gara hku di na, ndai ga san ni anhte kaw law law nga ai. Dai tsawra ai Hkristu a nu wa hpunau ni, dai ni anhte kamsham ai kashu kasha ni a matu gaw, Karai Kasang hta sha anhte n-gun la na matu re. Karai Kasang hta sha, mungga hta sha anhte matut na n-gun awai la na matu re. Byin nga ai masa lam ni hpe yu yang, anhte myit taw na lam law law nga ai. Dai gaw Karai Kasang a mungga hta yu ai shaloi mung, Karai Kasang gaw gara hku kaning rai wa na re, mungkan a lam hpe tsun da ngut chyalu re. Ningpawt Ninghpang laika kaw na Shingran laika du hkra yu ai shaloi, dai ni anhte a mungkan a byin na masa lam ni yawng mahkra hpe Karai Kasang n tsun da ai langai mi mung n nga ai. Rai yang tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte langai hpra na asak hkrun lam hta grai ahkyak ai. Dai majaw Chyum laika hta ning nga tsun ai, Mahte laika daw kaba 24 kaji 13 le 14 hta, rai timung, jahtum du hkra shakut sharang ai wa gaw hkye hkrang la ai hkrum na ra ai. Dai mungdan a kabu gara shiga gaw, masha amyu baw shagu a matu mara sakse tai lu u ga, mungkan ting hta e hkaw dan lu na rai nga ai. Dai hpang e, dai jahtum ai gaw du na ra ai. Dai ni kamsham ai kashu kasha ni gaw, Karai Kasang a mungga hta n-gun la nna, jahtum du hkra anhte Karai Kasang hpe tsawra let, Karai Kasang hta manoi let, Karai Kasang hta sadi dung ai hte anhte ni asak hkrung nga na matu re, ngu hpe e, mungga ndai hta mu lu ai. Dai ni anhte gaw yak hkak ai kyin tut wa aten hta, Karai Kasang hpe anhte malap mali rai wa chye ai. Karai Kasang hpe anhte shingdu tawn kau wa chye ai, dai ni anhte kamsham ai kashu kasha ni a asak hkrun lam. Dai majaw, kaning re ai masa lam hta rai timung, anhte a makam lam hta, Karai Kasang hpe manoi ai lam hta, Karai Kasang hpe tsawra ai lam hta anhte n yawm mat na matu, Karai Kasang hte n htan shai ai lam de n du mat na matu gaw, dai ni anhte hpa rai ra ta nga she, jahtum du hkra shakut sharang ra ai. Karai Kasang a mungga hta yu ai shaloi, Mahte laika daw kaba 24 gaw anhte yawng hti yu ga, tsun da ngut chyalu re. Dai majaw ning re ai mabyin masa ni du wa aten hta, dai ni anhte langai hpra na asak hkrun lam gaw, makam hta n shut n shai, mungga hta n yit n shai, mungga hta manoi let, jahtum du hkra Karai Kasang hta manoi nga na matu re. Ndai gaw anhte a matu myit mada shara re. Dai ni kaning di na ta? Anhte ni Karai Kasang hta sha manoi nga ga, shakut sharang let jahtum du hkra anhte Karai Kasang hta sha manoi nga ga. Dai ni ndai hku tsun yang, nkau mi gaw ga san san na ni law law nga na re. Rai timung, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte na asak hkrun lam hta e, nang gara hku kaning rai na ngu gaw Karai Kasang a lata gaw re. Dai majaw, dai ni Karai Kasang hta sha dai ni anhte manoi nga na matu ahkyak ai. Anhte ning re aten hta, makam hta anhte yit wa chye, makam hta anhte lam dam wa chye, Karai Kasang hte daw hka wa chye ai. Dai ni anhte kaning di na ta? Anhte masin si maroi ni myit hta n pyaw ga ai, yawn ga ai, hkyen ga ai. Rai timung, dai ni anhte shinggyim masha a atsam de anhte hpa mung n lu galaw ai. Dai re ai majaw gaw, dai ni anhte kamsham ai kashu kasha ni a matu gaw, Karai Kasang hta sha anhte manoi na, myit awai la na matu re, n-gun awai la na matu re, Karai Kasang hta sha anhte n-gun la ga, da ting ga. Anhte yawng hkra hte, nanhte hte rau maren anhte mung myit n pyaw ga ai. Rai timung, dai ni anhte ndai kaw sha anhte prat hpe n jahtum kau ga. Karai Kasang hta manoi nga ga, shakut sharang let jahtum du hkra anhte Karai Kasang hta manoi nga ga, n-gun jaw mayu ai. Bai nna, mungga hta tsun ai gaw, dai mungdan a kabu gara shiga, gaw masha amyu baw shagu a matu mara sakse tai lu hkra, dai ni Karai Kasang hta manoi nga nna, dai ni anhte a kamsham ai makam hpe, Karai Kasang a lam hpe mai kaja ai ngu kabu gara shiga dai mungga hpe anhte ni gaw matut nna ndai gaw anhte gat hkai na matu re. Dai ni anhte myu sha ni yawng hkra hte Karai Kasang hpe tsawra let mungga hta galu kaba wa ra sai. Makam hta anhte ngang wa ra sai. Anhte kam ai hku asak hkrung ai kaw na anhte ni kayin wa saga. Dai ni anhte a asak hkrun lam hpe Karai Kasang gaw matut nna anhte hpe atsam jaw na, dai mungga hta sha anhte kayin wa ga, makam hpe shangang ga, Karai Kasang hpe tsawra ai lam hte mungga hpe anhte tsawra ga. Karai Kasang hta manoi ai wa gaw galoi mung shinglum ai chyeju taw na na. Dai majaw, dai ni anhte langai hpra na asak hkrun lam gaw kaning di na, chyahtum du hkra shakut sharang na makam hta anhte tsap ga. Dai kabu gara shiga ngu ai mungga hta anhte tsap nga ga, mungga hta anhte manoi nga ga. Mungkan ting e hkaw dan lu na rai ndai. Dai gaw dai ni anhte a makam hpe shajam shabra ga, na a makam Karai Kasang hpe tsawra ai lam dai ni anhte amyu sha ni yawng hta e hpring tsup ai rai yang, anhte amyu sha ni yawng hta Karai Kasang a mungga dik tup nga ai rai yang, n byin na ngu na n tsun ai. Karai Kasang gaw kaning re ai mabyin kata kaw na rai timung, anhte hpe makawp maga shalawt ya lu wa re ngu hpe, dai ni mungga hta e ga sadi jaw mayu re. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, ndai lam ni yawng ngut ai hpang e she, dai hpang e dai jahtum gaw du na re. Dai majaw, dai ni anhte ni aten hpang hkrat shi ai, mungga hta anhte tsap na, mungga hta manoi na, Karai Kasang hta manoi na aten hpang hkrat shi ai. Karai Kasang a mungga hta manoi nga ai ni na asak hkrun lam gaw, yak hkak jam jau ai ngu ai, kyep dut ai lam n nga ai, n re ai, nga ai. Rai timung, kamsham ai kashu kasha ni hpe Karai Kasang gaw kaning rai ahkying aten hta rai timung, kaning rai yak hkak ai aten hta rai timung, anhte hpe Karai Kasang n kabai da. Karai Kasang gaw anhte hpe makawp maga nga ai. Dai majaw, Ga Shagawp laika daw kaba 1 kaji 33 hta, ngai hpe madat mara ai ni chyawm gaw atsin sha nga lu nna, tsinyam tsindam n hkrit ai, ngwipyaw nga na mara ai. Ngai hpe madat mara ai Karai Kasang hta manoi nga ai, jahtum du hkra makam hta sadi dung ai ni, Karai Kasang hta sadi dung ai ni gaw, hpa baw rai ta nga shaloi gaw, atsin sha nga lu na re ai, tsinyam tsindam n hkrit ai, n nga ai ngu n tsun ai, nga ai rai timung, ndai tsinyam tsindam anhte n hkrit mara ai. Tsinyam tsindam n hkrit ai, ngwipyaw nga na mara ai. Karai Kasang gaw anhte hpe ga sadi jaw da sai. Dai Karai Kasang a ga sadi hta anhte noi nga lu na matu hpa baw ra ai. Jahtum du hkra anhte shakut sharang ai hte dai makam hta noi nga na matu ra ai. Karai Kasang hta noi nga na, shi hta madat mara nga na matu anhte ra nga ai. Shi hta madat mara, shi hta noi nga ai ni hpe Karai Kasang galoi n kabai da. Israela amyu masha ni grai n hkru ai re, grai n hkrak ai re, rai timung, dai ni shanhte Karai Kasang hta bai marawn jahtau let, Karai Kasang hpe bai shaga ai shaloi, Karai Kasang hta manoi wa ai shaloi gaw, mayam tai nga ai kaw na, masha ni dip up, dip lu, dip sha, masha ni zin li zin rat re kata kaw na, dai ni Karai Kasang gaw shanhte hpe hkye sharawt la ai. Dai majaw, anhte na asak hkrun lam hta ahkyak ai gaw, dai ni Karai Kasang hta manoi nga na matu, Karai Kasang hta hpyi jahtau nga na matu, makam hta n-gun jat na matu, akyu hpyi ai lam hta anhte n-gun jat na matu re. Anhte kaja wa dai Madu hta madat mara nga ai rai yang, yak hkak ai tsinyam law law nga ai rai timung, mying rai lapran kaw na Karai Kasang gaw anhte hpe awng dang shangun ai, lai di du shangun ai, kabu gara ngwipyaw simsa lam hpe jaw ya ai wa re. Dai majaw, dai ni anhte kaning di na ta, ga san nga ai. Anhte a mahtai gaw, jahtum du hkra dai Madu hta anhte sadi dung nga ga, jahtum du hkra dai Madu hta manoi nga ga, jahtum du hkra dai Madu hta madat mara nga na matu sha, anhte hta ra nga ai, ngu na, mungga hte n-gun jaw ai, mungga hkam la sai, nu wa hpunau ni yawng hkra dai hta mung, dai Madu kaw na jaw ya ai, ngwipyaw simsa kabu gara ai, myit dik ai lam, lan bran ai lam, chyeju n-gun hpe bai awai la lu u ga, yawng hpe Karai chyeju kaba sai.